Peki öksürük için bir çayımız var şimdi. Evet. Sizin tavsiye ettiğiniz. Neden ısrarla sizin tavsiye ettiğiniz diyorum. Ben bu tür şeyleri, bu tür uygulamaları daha doğrusu bir uzmanın ağzından duyduğum zaman güvenle yapıyorum. Çünkü söz konusu çocuk ve sağlık olunca işi ehil ellere teslim etmek istiyorsunuz. Evet, öksürük için çayımızı alalım. Şimdi tabii burada elma aslında kış mevsiminde olduğumuz için çok faydalı, çok güçlü bir antioksidandır. O yüzden aslında kabuklu tüketmek, meyvelerin hepsini kabuklu, iyi yıkanmış olarak kabuklu tüketmek çok önemli. Burada da benim yapacağımız yeşil elmanın kabuğu. Bunu kullanıyoruz, yeşil elmanın kabuğunu. Tabii burada ıhlamur çok önemli. Ihlamuru bunu kaynatmak değil, kaynatılmış suyun içine koymak Yani önemli. şöyle, hemen canlı yayında şöyle yapalım. Tabii. Yeşil elma kabuğu koyuyoruz. İyice yıkanmış yeşil elmanızın kabuğunu. Evet. Tabii bu su önceden kaynatılmış bir suyun içine bunu atmak lazım. Bunu yapıp da kaynatmak değil. Kaynatılmış bıraktığımız suyun içinde bunu yapıyorsunuz. Yeşil elma kabuğunu koyuyorsunuz. Benim sürahimde şu anda önceden kaynatılmış ve damıtılmış suyum var. Evet. Şöyle. Bu ılık olması lazım. Kaynamış değil. Evet. Hı-hı. Süper. Bir avuç tabii bu da daha önceden yıkanmış ıhlamuru da koyalım içine. Toz zencefil atabilirsiniz ama eğer tazesi varsa tabii ki bu çok önemli. Taze zencefille ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Hamileyseniz ve mide bulantılarınız varsa zencefil aslında çok faydalı. Zencefil kurabiyesi bile tüketebilirsiniz. Ya da çocuğunuz yolculuk sırasında mide bulantıları çekiyor ise kaşıtlarda burada da zencefilli kurabiyeler denenebilir açıkçası. Normalde zencefili tek başına yediğimiz zaman acı oluyor. Acı. Çok az koyacaksınız. Tabii. Zencefilli kurabiyeler var. Mesela onlar hem mide bulantısına iyi gelir hamileyken ya da araba tutması olan çocuklarımızın ya da erişkinlerde de kullanabileceğiniz bir şey. Süper, harikasınız. Bir bilgi. Biraz sonra mutfağa geçeceğiz. Sevgili Ayda Üstkanat çocuklarımıza şekerli şekersiz tatlılar, lezzetler yapacak. Şeker çok önemli çünkü, değil mi hocam? Kesinlikle. Diş sağlığı açısından, ileriki oluşabilecek hastalıklar açısından her şeyin ayarında ve kararında olması için 2 yaşına kadar şeker tüketimini aslında önermiyoruz. Tabii bu dönemde şekersiz olması, tabii pekmezde ya da bazı tatlandırıcı bunları tatlandırabiliriz ama şekerden olabildiğince uzak durmak. Ama bu da tabii ki kek yapıyorsunuz, çok az şeker koyduğunuzda ben ona aslında müsaade ediyorum. O kadar da katı olmak istemiyorum ama 1 yaşına kadar önermiyorum şekeri. Peki biraz sonra muhteşem şekersiz tariflerimiz var. Evet. Özellikle bir puding yapacağız. Hani saniyeler içerisinde ve içerisinde şeker yok. Çocuğunuz keyifle yiyecek. Evet. Şimdi çayımıza devam edelim. Evet. Zencefilden az bir şey koyuyorsunuz. Az önce de söylediğiniz gibi acıdır ve tadını çok fazla değiştirebilir. Bir parça bile koyabilirsiniz böyle. Bunu da koyalım. Şöyle de birazcık daha. Belki tabii kabuğunu koyup da koymamız lazım. Ihlamur, zencefil, yeşil elma kabuğu. Yeşil elma kabuğu. Limondan da bunu yapayım mı? Tamam. Öksürük için bir çay tarifi. Limondan da 1-2 damla koyabilirsiniz. Şöyle 1-2 damla atıyorum. Şimdi şeker de tatlandırma açısından çubuk tarçın aslında erişkinlerin çok fazla kullandığı bir şeydir. Biz bunu çocuklarda da kullanıyoruz. Çubuk tarçın. Bunu da içine koyabilirsiniz. Bu çay böyle bir 5-10 dakika bekledikten sonra evdeki herkes afiyetle içebilir. Peki kaç yaşından sonra çocuklarımıza içirebiliyoruz? 1 yaşından sonra 1 yaşına kadar, hatta bunun içine birazcık da bal ekleyebiliriz. Bal 1 yaşından sonra. Balı peki ne zaman ekleyeceğiz? Çay demlendikten sonra. Evet. Demlendikten sonra bardağımıza aldığımızda birazcık ekleyip verebilirsiniz. Çünkü balın öksürüğe karşı çok etkili olduğunu gösteren çalışmalar var. 1 bardak akşam içilecek sütün içine 1 kaşık bal koymanın öksürüğe çok iyi geldiğiyle ilgili 1-2 tane yurt dışından çıkmış bilgiler var bilimsel. Bal çok faydalı ama tabii ki alerjiniz yoksa aslında hepsi için. Ihlamura da olabilir, tarçına da bir alerjiniz olabilir. Aslında günümüzde her şeye karşı alerjimiz olduğu için her şeyi verdiğimizde dikkat etmemiz gerekli.